Perkenalkan, beta Beni Wairata. Ya, ini kehidupan beta pung sehari-hari, ini hobi sudah ni, hobi. Hobi, kalo bapanah ni cuma hobi saja. Pekerjaan beta tu petani. Ale ni su bapanah ni su dari umur berapa? Kurang labe umur 5 taong ka apa. Pokonya mulai tau-tau barnang, su mulai bapanah. Su mulai bapanah. Awalnya bapanah aer tawar dolo, baru aer laut. Kalo bapanah itu, dong biasa bilang, di Ebeng pung satu keluarga itu, dong samua amper tau barnang, tau bapanah. Itu tu apakah karna marga tertentu, misalnya marga Wairata, atau itu karna memang dong dari kacil itu dilatih barnang gitu, atau bagimana? Kanapa dong bisa kaya satu-satu dong jago barnang, akhirnya bisa jago bapanah bagitu? Kurang tau e, mungkin dari turunan ka apa. Kalo turunan dari sapa? Bapa atau tete? Mungkin beta jua kurang tau dari tete, nene dong, tapi turunan dari bapa. Kalo bapa tu memang jago bapanah. Kalo waktu kacil itu, misalnya, bapanah waktu masih SD tu, itu biasa panah apa saja di aer tawar? Kalo aer tawar panah udang, ikang gabus. Katorang Maluku sini kan bilang kabus. Nah, itu sudah. Ikang gabus. Ikang kabus. Lalu sampe umur berapa baru mulai bisa barnang, dan apa, umur berapa mulai bapanah di pante, di laut? Kira-kira umur 9 sampe 10 taong bagitu ka apa. 9 sampe 10 taong. 9 sampe 10 taong. Kalo turung ka laut tu biasa cari apa? Awalnya masih cari ikang, ikang kacil-kacil. Awal masih pake tulang payong tu, katong pung besi. Pertama tu besi macam bagini. Itu ambil dari mana? Tulang payong. Oh iya, tulang payong lalu kasi tajam to? Kasi tajam. Kalo itu tu turun cari apa? Ikan? Ya, cari ikang kacil-kacil. Kalo macam bagini deh. Kadang-kadang ya, dolo tu kan ikan masih banya, jadi tatongka dapa basar, dapa kacil. Lalu, lama-kelamaan katong dengar Ebeng ni su jago bapanah gorita. Kalo bapanah gorita ni su mulai dari kapan? Kurang tau lai e. Kalo bapanah gorita kayaknya su lupa, tapi su dari lama, kira-kira selang umur 12 taong ka apa, itu su mulai belajar-belajar cari gorita. Lebe susah mana, cari gorita ka cari ikang kalo turun di laut? Kalo par katong yang su biasa-biasa, seng ada yang susah. Tapi kalo orang balong biasa, otomatis pasti susah. Kalo katong orang biasa ni pasti awalnya memang susah, kalo untuk gorita awalnya susah. Tapi kalo susahnya tu di mana? Kesulitan gorita ini? Akang pung kesulitan karna kalo akang su maso di batu, itu kan akang su, dong istilah bilang apa e? Akang su, itu kalo ilmu apa bilang, itu akang macam su warna, bentuk, samua su macam deng batu bagitu, jadi akang pung kesulitannya di situ. Kalo orang seng biasa, otomatis tau itu batu. Oh, jadi kaya akang su, apa namanya, menyamar. Akang su menyamar gitu, kaya kemampuan kaya bunglon gitu. Kaya bunglon bagitu. Iko warna-warna batu bagitu. Akang macam warna macam batu, jadi susah. Biasanya kalo macam satu kali turung itu, untuk rata-rata ya, rata-rata selama Ebeng turung itu biasa dapa gorita berapa ekor? Kalo paleng sadiki tu tiga, ampa. Itu kalo akang pung musim, itu bisa sampe 40-40, 50-50 ekor. Nah, ini kalo musim nih. Biasa kalo katong mo tau musim gorita tu bulang-bulang apa, atau orang bilang dong lia dari bulan atau bagemana? Iyo, kalo mo lia dari bulang, itu tu kalo maso musim penghujan, itu baru, itu musim gorita sudah tu. Musim hujan itu e? Musim hujan. Jadi sepanjang musim hujan? Iyo, sepanjang musim hujan. Itu pokonya maso dari bulang Mei sampe maso bulang-bulang apa, November. November? November, Agustus tu masih banya sampe November. Jadi itu tu, akang biasa kalo macam skarang ni, skarang ni kan cari ni agak jauh dari kampong. Biasa kalo macam bulang-bulang bagitu tu, akang ada di dekat-dekat tanjung saja ka, memang harus cari jauh bagini? Iya, kalo untuk sakarang memang cari jauh karna banya yang cari. Oh, banya orang yang su cari? Banya orang yang su tau cari. Jadi, semakin jauh, semakin bagus par katong dapa. Nah, selama ini mancari tu prioritasnya tu jual ka atau makang hari-hari saja? Ya, kadang par jual. Kalo musim ujan tu kan susah par cari pekerjaan yang lain, jadi musim penghujan tu kalo pas panen itu tu cari par jual. Biasa kalo jual gurita tu satu ekor berapa? Tergantung basar kacilnya gurita. Kalo gurita kacil, yo ada yang jual harga 5.000, ada yang sampe, kalo yang basar-basar tu ada harga sampe 25 sampe 30.000 per ekor. Per ekor tu ya, 25 sampe 30. Itu kalo yang basar-basar, kalo yang kacil-kacil tu standar tu 5.000. Selama ini pernah saat molo-molo bagitu misalnya, Eben pernah dapa masalah seng, misalnya karna peralatan, kaya pana-pana ka, atau kaca molo ka, atau dapat sesuatu yang buruk di laut ka seng? Pernah, banya kalo pengalaman di lautan ni banya. Misalnya? Kalo pengalaman-pengalaman buruk tu macam, ya, macam katong barnang tanpa peralatan lengkap. Kan cuma baju biasa-biasa bagini. Itu kalo istilah, kalo katong di sini itu musim, mo maso musim timur tu kan macam pancaroba itu kan tai arus paleng banya. Nah, itu tu, tai arus. Itu tu kan kalo kanal kan bisa bintol-bintol, gatal-gatal, bisa berhari-hari. Abis itu, pokonya banya kendala kalo untuk laut. Kalo katong deng kaki isi bagini biasa injang itu duri babi, ikang nou, itu hewan-hewan laut yang berbisa tu kadang-kadang katong injang. Kalo Eben punya kaca molo ni bikin dari apa? Coba kas tunju. Ini bikin dari kayu. Ini rakit sandiri. Bikin dari kayu? Rakit sandiri. Jadi pake apa-apa saja itu, kaca? Pake kayu, kaca, deng karet. Kayu, kaca, deng karet. Itu saja tuh? Ini masih tradisional nih. Tradisional. Bikin sandiri e? Bikin sandiri. Jadi Eben tau bikin akang? Tau. Orang yang biking? Tau, ada yang kalo mo biking, biking sandiri, tapi kalo beta biking kan masih lama. Masih gerakan lambat, tapi kalo katong buru capat, terpaksa katong musti bali. Ada yang orang su jual gampang, katong bali. Kalo pana-pana, coba katong lia, pana-pana. Kalo pana-pana jua rakit sandiri. Ini pana-pana sapa biking? Beta biking. Ini rakit sandiri. Lia-lia bapa dong dolo-dolo biking la, biking lai. Ini jua rakit sandiri. Kalo karet katong bali. Oh, karet bali. Oh, iya, karet-karet ini to. Karet ini bali. Dolo kan masih pake karet itang, ban sepeda, ban motor. Tapi sakarang su ada karet ini jadi bali. Ada yang jual, katong bali. Tapi yang biasa kalo pigi bapana bagini ni, satu minggu berapa kali? Tiap hari ka atau memang kaya satu minggu cuma berapa kali? Ya, kalo seng ada pekerjaan lain, itu tu dalam satu minggu, macam kalo prei kan cuma hari Minggu kan otomatis pasti katong prei, tapi kalo pi mancari hari Senin, Selasa prei, hari Rabu pigi, hari Kamis prei, jadi prei satu hari, pigi satu hari. Itu kalo su pigi pagi, kadang-kadang ada yang sampe malam, ada yang katong seng pigi, kalo mencari siang bagini sakarang kan su susah. Kalo katong sakarang kan mencari kan malam. Oh, karna su Itu yang beta penasaran tuh. Bedanya cari malam deng siang tuh apa? Di hasil atau karna apa? Arus atau karna meti atau? Ya, kalo mencari siang kan otomatis kan ikan kan liar. Kalo malam tuh kan ikan kan dia kan dudu diam saja, ikan kan tidor to. Jadi, kalo pana malam enak, baru hasil lebe bagus daripada siang. Kalo pana malam tuh kaya macam bagimana? Ikang-ikang istirahat ka, gurita-gurita ka istirahat gitu? Atau dong seng bajalang-bajalang gitu? Bajalang, ikang-ikang bajalang, tapi seng balari macam siang. Jadi tenang saja? Tenang saja. Dia bajalang pun palang. Lalu kalo macam molo malam gitu, pake apa untuk lampu? Pake senter. Yang sakarang, senter sakarang. Kalo dolo tu kan katong masih pake lampu petromaks, sakarang kan su tamba canggih jadi dong su pake senter. Senter beta kan ada bawa. Mana? Oh, senter-senter. Oh, iyo, iyo. Senter. Ini dalam aer bisa e? Bisa. Ini kan khusus nih, ka. Oke. Khusus. Jadi turun deng senter itu saja tuh. Dia cahaya bagus. Bagus. Tarang. Kalo sepanjang Eben pana, pendapatan paling tinggi selama Eben turun tuh biasa barapa ekor untuk gurita tertinggi selama yang pernah turun? Yang pernah beta turung kalo untuk gurita, itu tu kalo mencari malam beta pernah, itu yang tadi be pernah bilang tu, 50 ekor pernah satu malam. Satu malam itu yang paling pernah. Itu barapa jam itu? Kira-kira 4 sampe 5 jam ka apa. 4 sampe 5 jam. 4 sampe 5 jam. Kalo apa, itu 4 sampe 5 jam. Biasa Eben kalo turung itu, satu kali molo tu, misalnya satu kali turung itu, kan musti napas panjang to. Biasanya kalo turung bagitu tu musti tahan napas barapa menit? Satu kali turung biar sampe pana tu. Kurang tau e. Tapi kira-kira berapa? Karena kan kalo katong turun tu musti lama di bawa, musti lia dolo. Iyo. Bisa sampe 3 menit ka seng? Bisa ka apa e? Bisa lewat lai kapa? Iyo. Kurang tau. Seng pernah hitung? Tapi kayaknya seng pernah hitung, tapi kayaknya bisa 3 menit. Nah, biasa kalo macam su dapa hasil kaya bagini ni, gurita tu biasa dong biking apa akang? Untuk yang paling enak gitu, sadap bagitu. Kalo untuk katong khusus di Tihular sini paling sadap tu lawar. Lawar? Lawar. Lawar ni pake bumbu-bumbu apa saja? Pake itu ada bumbu-bumbu karing, macam katumbar, jintan. Itu kan campor nanti kan deng bumbu-bumbu samua, lalu campor deng ampas kalapa goreng yang su giling halus, lalu campor. Biasa kalo bapana tu jaga pi sandiri ka ada deng tamang-tamang lai? Pigi sandiri. Biasa sandiri saja? Kalo malam-malam ni sandiri sa? Sandiri saja. Seng ada rasa taku bagitu? Seng ada. Ini setang lai jadi. Setang lai jadi, su biasa, su biasa setang. Ebeng ni jua kan tipar mayang. Jadi biasa tipar minong sopi sandiri baru dudu nikmati hasil sandiri. Itu sudah. Coba kas tunju hasil lolo. Ini hasil nih. Ini hasil, coba angka sorong ka sini. Ini Ebeng punya hasil mancari ikang deng gorita. Ini barapa ekor gorita? Gorita lima ekor. Lima ekor. Ikang? Ada ikang ada barapa nih? Ini yang tadi nih barapa jam, barapa jam turung? Tau. Kira-kira barapa ya? 2 jam? 2 jam ka apa ini? Sampe 2 jam. Bayangkan 2 jam turung bisa dapa lima ekor dan dapa ikang juga. Jadi bisa untuk acara sabantar. Itu akang pung tinta tu to? Akang pung tinta. Wih, sadap skali. Oke, Beng. Ebeng mo pesan apa untuk tamang-tamang? Hidup tu santai saja, cari hidup tu seng susah, yang penting karja. Yang penting karja. Itu sudah. Oke, Beng. Danke banya, Beng. Sampe baku dapa di pana-pana barikut. Iya.